Nifatin Missa raithawinak Baibal Cathiang kan theih hnga dingmi kan relnak caan a si lai. February thla ni 16 ca i kan rel dingmi Baibal James a ngan pakhat a hme pakhat in 11 tiang. Pathian le Bawipa Jesuh Khrih sal a simi Jeim nih vawleicung khuazakip i aa ṭhekmi Pathian mi kha kan chawnh hna. Ka u le ka nau hna, nan cungah hneksaknak a phunphun a tlun tikah a vanṭha ah i rel u. Zeicahtiah cu bantuk hneksaknak cu nan zumhnak in nan tei tikah in khawhnak nan ngei. Zeihmanh bau loin a tlingmi nan si nakhnga a karlak ah ing kho loin um sual loin a dongh tiangin ing ko u. Sihmanhsehlaw fimnak a baumi nan um ahcun Pathian sinah thlacam sehlaw Pathian nih a pek ko lai. Pathian nih cun ahopaoh kha zaangfah ngai le siang ngaiin a pek ko hna. Asinain thla nan cam tikah lungawṭawm lo tein nan zumh hrimhrim lai. Lungawṭawm in a ummi cu thlichia nih a choihmi rili tilet bantuk a si. Cu bantuk mi nih cun ka halmi kha Pathian nih a ka pek lai tiah a ruah awk a si lo. Lungawṭawm in a ummi cu an i tinhmi ah khan an kal ciahmah kho bal lo. Zumtu sifak cu Pathian nih ṭhanchonak a pek tikah i lawm sehlaw, zumtu mirum cu Pathian nih ṭumchuknak a pek tikah i lawm seh. Zeicahtiah mirum cu ramlak pangpar a par a ṭilh bangin an ṭil lai. Ni cu a hung chuak i a linhnak nih pangpar kung kha a emh. A par cu a ṭil i aa dawhnak cu a lo. Cu bantuk te cun mirum mi cu hnahnok lungri ngaiin an rian an ṭuan cuahmah lioah khan an lo ko lai. Bawipa bia a si. Thawngṭha bia relnak Marka a ngan pariat a hme 11 in 13 tiang. A biatlangpi Farasi mi nih khuaruahhar tuah an fial. Farasi mi kha an ra chuak i bia an i al. Amah kha hneksak an duh caah Pathian thlahmi na si si lo hngalhnak ah khuaruahhar pakhat in tuah tuah an ti. Jesuh cu fakpi in a hrum i, Zeicahdah tuchan mi nih hin khuaruahharnak tuah nan ka fial? Ka tuah lai lo. Cu bantuk hmelchunhnak cu tuchan mi hi ka pe hrimhrim hna lai lo, tiah a ti. Cuticun a kaltak hna i lawng chungah cun a lut ṭhan i rili khattelei kam ah khan a kal. Bawipa thawngṭha bia a si. Atu cu Catechism of the Catholic Church timi Catholic Bupi Pathian biacawnnak kan ngeihnak caan a si rih lai. Catholic Pathian biacawnnak timi cauk chungin Pathian nih minung a ton timi caangkhatnak Pathian aa phuannak kong kan rak chim lai. Chuahpimi lungthin in minung nih Pathian kha a thil tuahmi zoh in a hngalh khawh. Sihmanhsehlaw minung fimthiamnak nih a banh lomi biaphuan dang a um rih. Cucu Pathian biaphuan a si. Pathian nih lungtho tein amah lila kha aa phuang i minung sinah amah pum hrimhrim kha a pek. Cucu Pathian Jesuh Khrih le Thiang Thlarau a run kan thlahpiaknak kha a si. Pathian nih a dawtnak a phuan. A ṭhatnak le a fimnak in Pathian nih amah tein i phuang in a duhnak biathuk kha hngalhter a duh. A duhnak cu minung nih Khrih thawngin Thiang Thlarau chungin Pathian sin phan kho hna sehlaw Pathian sinak kha i hrawm kho ve hna seh ti hi a si. Efesa a ngan pakhat a hme pakua, a ngan pahnih a hme 18, Peter kuahnih a ngan pakhat a hme pali ah kan rel ahcun kan hmuh khawh lai. Pathian nih amah nunnak kha a sermi minung hna sinah pek in Fapa ngeihchunh ah a fale si dih hna seh ti a kan duh. Cu kong cu Timote kuatkhat a ngan paruk a hme 16, Efesa a ngan pakhat a hme pali in panga chungah kan hmuh khawh. Pathian nih amah tein aa phuanmi cu minung nih an ti khawhnak lengin ka let hna seh, ka hngal kho hna sehlaw ka daw kho hna seh ti a duh caah a si. A dotdot in Pathian aa phuannak. Pathian nih a bia in zeizong vialte kha a ser i a zohkhenh i sermi thil vialte chungin minung nih amah hngalh khawhnak kha a pek zungzal. Cu lawng si loin vancung khamhnak lam kha hun a duh caah a hramthawk hrimhrim ah hmasa bik kan nu le kan pa sinah aa phuang. Cucu Johan pakhat a ngan pathum, Rom a ngan pakhat a hme 19 in 20 ah kan hmuh khawh. Amah he naih tein i komh awkah annih kha a sawm hna i vel le dinnak in a thawmh hna. Amah aa phuannak hi kan nu le kan pa sualnak nih a chat lo. Sualnak chungah an tlak hnuah Pathian nih annih kha khamhnak i ruahchan awk bia a kamh hna i minung caah a siaherhnak kha a hmuhsak zungzal hna. Zeicahtiah lungsau le thinfual in khamhnak a kawlmi vialte hna kha zungzal nunnak pek a duh hna tiah Genesis a ngan pathum a hme 15, Rom a ngan pahnih a hme paruk in pasarih chungah kan hmuh khawh. Noah he biakamnak. Minung phunkhat sinak kha sualnak nih a van ṭheh hnuah Pathian nih minung kha khamh awkah a rak kawl ṭhan hna. Buanchukcho hnuah Pathian nih Noah he biakamnak a ser i miphun vialte nih khamhnak an hmuh lainak kong kha a rak chimh. Genesis a ngan pahra a hme panga, a ngan pakua a hme pakua in pahra 16, a ngan pahra a hme 20 in 31 tiang. Miphun tampi ah i ṭhennak in nunning le biaknak lei i ṭhennak zong a rung chuak. Cucu sualnak chungah a tlami minung sinak i ruamkainak kha rikhiah awk caah a si. Lamkaltu a ngan 17 a hme 26 in 27, Deuteronomy a ngan pali a hme 19, Deuteronomy a ngan 32 in pariat chung. Babel innsang sak lio bantuk aa lingtaletmi duhnak lawngah khan an lung aa khat. Fimnak a ngan pahra a hme panga, Genesis a ngan 11 a hme pali in paruk. Sihmanhsehlaw miphun le ukbawi hna i Pathian tampi an biaknak le siasal phunphun an biaknak timi sualnak hna nih Pathian tinhmi kha a hrawh zungzal. Rom a ngan pakhat a hme 18 in 25 chung. Noah he biakamnak cu Jentail mi chan chungah hmual a rak ngei ngaingai i cucu thawngṭha bia phuan hlan tiang kha a rak si. Genesis a ngan pakua a hme 16, Luka a ngan 21 a hme 24. Baibal Thiang nih Jentail mi hna lakah minthangmi mi tampi kha upatnak a rak pek hna. Annih cu a dingmi Abel, siangpahrang le tlangbawi Melkhizedek, Khrih mui kengtu miding Noah, Daniel le Job hna hi an si. Genesis a ngan 14 a hme 18, Hebru a ngan pasarih a hme pathum, Ezekiel a ngan 14 a hme 14. Cu bantukin Cathiang nih Noah biakamnak ning tein a nungmi hna nih thiannak sangpi an phan kho ti kha a langhter i annih nih ramdang i aa ṭhekmi Pathian fale vialte kha pumkhat ah a siter laimi Khrih kha an hngah. Johan a ngan 11 a hme 52 chungah kan hmuh khawh. Pathian nih Abraham a thim. Aa ṭhekmi minung kha pumkhat siter awkah Pathian nih Abraham kha a auh i a ram, a miphun le a pa inn khan a chuahter. Cu kong cu Genesis a ngan 12 a hme pakhat ah kan hmuh khawh. Abraham ah a ser. Cucu miphun tampi hna i pa tinak a si. Nangmah chungin vawlei miphun vialte cu thluachuah an si te lai tiah Genesis a ngan 17 a hme panga, a ngan 12 a hme pathum, Galati a ngan pathum a hme pariat ah kan hmuh khawh. Abraham hringsor le tefa hna cu hlanlio pupa hna sin i biakamnak kengtu thimmi miphun Pathian nih a fale vialte kha bupi pakhat sinak chungah a pumh hna lainak ni caah tinhmi tefa cu an si tiah. Rom a ngan 11 a hme 28, Johan a ngan 11 a hme 52 le a ngan 10 a hme 16 chungah kan hmuh khawh. Annih cu Jentail mi hna kha an rak zumh tikah pe awk thinghram an hung si lai tiah Rom a ngan 11 a hme 17 in 18, 24 chung. Pupa hna, profet hna le Baibal cahlun chung i minthangmi hna cu mithiang tiah upat zungzal an si. Pathian nih a miphun Israel kha a ser. Hlanlio pupa hna hnu khan Pathian nih Israel mi kha Izipt ram salcannak chungin a luatter hna nakin amah miphun kha a ser hna. Amah he Sinai Tlang cungah biakamnak kha a tuah i Moses sinin amah kha a nungmi le a hmaanmi Pathian, zohkhenhtu pa, a dingmi biaceih bawi a si kha an hngalh nakhnga caah nawlbia kha a pek hna i kamhmi khamhtu kha a hngahter hna. Israel cu Bawipa min in auhmi le Pathian bia a thei hmasami Pathian tlangbawi phun a si tiah Deuteronomy a ngan 28 a hme 10 le Exodus a ngan 19 a hme 6 ah kan hmuh khawh. Profet hna sinin Pathian nih a miphun kha khamhnak kong ruahchannak ah le mi vialte caah tinhmi a zungzal a hmun hngami biakamnak thar an lungthin chungah ṭial hngami miphun ah a ser hna. Isaiah a ngan 2 a hme 2 in 4, Jeremiah a ngan 31 a hme 31 in 34, Hebru a ngan 10 a hme 16. Profet hna nih Pathian miphun khamhnak kong kha an chim. Zumhnak lei ah derthawmnak in ṭhennak miphun zakip caah a si hngami khamhnak kong kha an chim. Ezekiel a ngan 36, Isaiah a ngan 49 a hme 5 in 6 le a ngan 35 a hme 11 kan rel ahcun kan hmuh khawh lai. Cun Bawipa nih a misifak hna le toidormi hna nih mah ruahchannak cu an co te lai. Sarah, Rebekah, Rachel, Miriam, Deborah, Hannah, Judith le Esther nutling hna nih miphun khamhnak kong ruahchannak cu an nunter. Anmah lakah a thiang bikmi cu Mary a si. Zephaniah a ngan 2 a hme 3, Luka a ngan 1 a hme 38 chungah kan hmuh khawh. Khrih Jesuh karlak ṭangtu le biaphuan tlinnak. Lam tampi le a phunphun in Pathian nih hlanlio kan pupa hna sinah profet ka in bia a chim. Sihmanhsehlaw a hmanung bik kanmah hna chan ahcun a Fapa in kan sinah bia a chim. Hebru a ngan 1 a hme 1 in 2. Minung a cangmi Pathian Fapa Khrih cu Pathian i a tling bikmi bia a si. Amah chungah zeizong vialte kha a chim dih cang i mah bia hlei in a dang bia a um ti lai lo. Cu a si caah Khrih khamhnak hi a tling cikcekmi biakam thar a si i zeitik hmanh ah a lo kho ti lai lo. Cucaah kan Bawipa Khrih a sunparnak in a langh hlan tiang biaphuan thar dang a um ti lai lo tiah Timote kuatkhat a ngan 6 a hme 14 le Timote kuatkhat a ngan 2 a hme 13 chungah kan hmuh khawh. A si biaphuan cu a tling cang nain a tling tein hngalhthiam dih a si rih lo. Khrihfa zumhnak ah duhsah in a sullam tling kha hngalh chinchin awk a taang rih. A chanchan ah pumpak biaphuan timi kha a rak um ṭheo i a cheu cu bupi uktu hna nih bupi in theihhngalhpinak a tuah. Asinain annih cu zumhnak ro deposits of faith an si lo. Mah hna nih Khrih i biaphuan tling kha a ṭhanchotertu le a tlintertu an si lo. Vawleicung chankhat ah tlinter deuh le ṭha deuh in nunter khawh awk ca lawngah a bawmh. Khrih zumhnak nih Khrih biaphuannak in a ṭha deuh timi le Khrih biaphuan kha remh aa timhmi biaphuan hna kha a pom hna lo. Cucu Khrihfa a si lomi biaknak lak le mah bantuk biaphuan chungah hram a bunhmi naite ah a chuak tharmi biabu hna lakah a si ṭheo tawn. A rak ngaitu zapi nan cungah Bawipa dawtmi u le nau hna, kan Pathian hi a ṭha tuk ee. na min chiattertu le mi tluk riltertu men ka si lo maw? Kei nakin mi ṭha mifim le mithiang an tam nain santlai lo bik kei theng hi na ka thim. Ka sualnak hi i cinken law Bawipa zeitin ka dir khawh lai? Ka sualnak vialte cu philh in miding mithiang ah na ka cohlan cang. Hi kong ka ruah ah ka ṭap tawn, kei misual hi zei hen ka si. Na min chiattertu le mi tlu riltertu men ka si lo maw? Kei nakin mi ṭha mifim le mithiang an tam nain santlai lo bik kei theng hi na ka thim. Thangṭhat na tlak ning in Bawipa kan thangṭhat thiam lo a poi e. Sermi thil vialte hna nih hin ka thangṭhat pi cio hna seh ti ka duh. Hi kong ka ruah ah ka ṭap tawn, kei misual hi zei hen ka si. Na min chiattertu le mi tlu riltertu men ka si lo maw? Kei nakin mi ṭha mifim le mithiang an tam nain santlai lo bik kei theng hi na ka thim. Santlai lo bik kei Kan farnu Suizi a ṭialtu Sai Sam Kham. Immigration counter a lawn liote ah lut ning tiah departure form tuah ding bawlpen kai chuah zokzok. Mi hnu ah sau i tlar ka zuam lo he. Form tuahnak cabuai ah mi pathum lawng an rak um. Pahnih hna cu an thil hruk hna zoh ahcun a ruammam an tlai ngai. Hmaitonh in an i ceih pah in an form cu an ṭial cuahmah. Kei ramleng khualtlawng peng annih khuate lei tiphun khin ka hei zoh hna le khuazei maw khin ka form cu rianrang nawn in kai ṭialter. Cabuai ki ah pakhat nute zak nawn te khin a vun ka merh le a vun ka chawnh ding bantuk khin a um. I uk ak nawn te khin tanakha raang ziziai te khin ai thuh. A nak nawn. Kawl khuate lei in a rami si ding nih a dawh. Kum 20 hrawng lawng a si men lai. Miṭhia te a si. T-shirt a sen duk te khi ai hruk le angkileng ṭial te a aih chih. Airport nih a kik ngai tak. A passport le catlap te ai tlaih bu cun ka lei a hun i khap. Zeidah a ka hal lai? Hngalh cia. A vun ka chawnh i Kawl holh in ka lehmi a theih sinah a hmai a vun panh ning. Zak nawn te cun a ṭial awk a hngalh lomi a form chung catlang zawn te khi a ka sawhpiak. A form a cungtlang te ah Shwe Yi tiah a min cu kutṭial ruang lo ngai khin ai ṭial. Ṭial ding ka vun chimh. A passport a kau le ai zoh pah in huamsam te fangkhat hnu fangkhat khin a ṭial. Cun rian, occupation tinak zawn a phan. Zeidah ka ṭial hnga? rawl ka chuanpiak hna le tiah a merh bu tein a ka chimh. A ruah awk ka hngal colh ve lo. Ka lu kai kheuh lioah maid tiah a ṭial. Domestic worker ti ding a si lai lo maw tiah a thei ngai bang cun ka ti le a ni. Atunai a ṭialmi maid cu a thah le domestic worker tiin fangkhat hnu fangkhat fum tete cun a ṭial. Visa tinak zawn kan phan le a ruah awk a hngal hoi lo. Visa number a um lai cu tiah ka hal. Ka thei ve lo, chikkhat ka rak tlun tami a si a ti. Khoika dah atu hi na kal lai tiah ka hal. Singapore a ti. Ka kal bal ve lo le zei ngai cu ka hngal ve lo. A passport ka kau le visa lubenh ka hmu lo. A poi ning cu a ti len cang. A passport kam ah card pakhat a chiahmi ka hei hmuh le na work permit maw a si tiah ka hal. Aw a ka ti. A work permit catlap i a ummi number pawl cu ka zohpi le visa number cu kan hmuh. Permanent address zawn a phan le zeithlak awk a hngal hoi lo. Yangkong a ummi hna na si ahcun nan sang le na khua min kha ṭial ko ka ti cu. Yangkong in ka si lo, khuate lei in ka ra a ka ti taktak. A lu aa kheuh pah in a hnap pungṭin a ID card a zoh. A hmat pungṭin i ai ṭial ning khan ṭial ko ka hei ti ve. Kawlca in ṭial a ngah hnga maw aw a ti. A ngah ko lai ka ti ve. An khua min Monywa pawng Eyadaw leimi a rak si. A pa min ti bantuk cu Kawlca in a thlak hna le min a thut. Cucun mirhzung a ngah cang ko hnga lo maw a ka ti. A ka halmi kha ka leh, ka leh pah in kei zong ka form catial cu ka lim ve. Immigration counter ah kei ka lut colh i ka dih in ka hnulei ka hoih zoh cu Eyadaw kan farnu te cu ai tlar ko rih. Ka hngak hnga maw tiah kai ruat nain ka lu kaa lei ṭhan colh. Hi pinah zeiti ka hei bawmhchanh khawh ding zong a um ti fawn lo. Singapore ah ai nuam hnga maw, rian a ṭuannak inntek hna miṭha an si hnga maw, zeidah a lawh hnga, cuticun ka ruahpiak lem lo. Hngalh zong ka va duh lem hnga lo. Eadaw hrawnghrang khuate pakhat ah an i hlawh a tomi tarnu tarpa hna an um hnga maw, an leiba a karh he an cham khawh lo caah an lei hna tlaihpiak an tim, an tim hna hnga maw? Cu zong cu ka hei ruahpiak lem lo. Ruah thlorh in ruahpiak i ruah, ruah thlorh in ruahpiak i hngalh dingmi zong an si fawn lo. Tang zeizah tiang dik a kai ve, unau pa zeizah dik a ngaih ka ruat lem lo. Airport ah chikkhat ka ton. Kan farle cio bang Singapore ah sinum a ṭuanmi Kawl nu te khuate nungak Leng Sui Zi mah Eyi hei ti ko usih. Rengh zong a ngei lo. Rumra zong a ngei lo. Dikkari zong a ngei lo. A mirh ah a bi nawnmi mit, a rang ziziatmi ha, a dingfelmi mui cu a ngei. Fir le tlei lo, a felfai mithmai cu a ngei tiah ka ruah ko. Catang sang, rengh sang, mifir, mitlei mi ngei in a khat atu bantuk kan chan ah Singapore a kal kan farnu Sui Zi hi hmaihngalpi tlak taktak cu a si ko hnga lo maw? Nau Sui dam tein mangṭha. Na lam tluang hram seh. Na hlawhtling hram seh. Hmailei a chuak dingmi Mai Sui Zi dangdang zong an lam tluang hram seh. Caan kan ngeihmi a dih cang caah nan zaten mangṭha u.